Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'da, amma ba'du. Samo-samo kito muliakan guru kito yang berhadir di mihrab. Selanjutnyo kito hormati Ibu Camat. Tujuah apo kecamatan namo Ibu ni? Ndak Tujuah Koto. Padang Sago, Tujuah Koto. Namo lah namo? Adiak wali manunjuakan salah lo. Banganai lah ka anggota DPR je kan. Ndak takana namo kampuang je lah dah. Tujuah Koto Padang, Kecamatan Tujuah Koto Padang Sago, Bu. Alhamdulillah, hari ini Ibu Camat bersama kita setelah 3 bulan tempo dek talalok. Ibu Camat ko pulang sanjo. Anak sekolah je pulang jam 3 kini ko, jam 4. Ibu Camat je jam 6 tibo rumah. Alah lah latiah. Ha, jago jan sabaleh tibo, itu tak ado urang ibu eh. Ha, tadi dijago-jago bana lah. Mungkin tahu eh, mungkin ambo kamari kini mungkin. Selanjutnyo, kito hormati Pak Wali Nagari, Wali Korong, Kapalo Mudo. Selanjutnyo, menghormati bapak-bapak dan ibu-ibu tamu undangan. Mungkin kalau ado caleg-caleg yang hadir di malam kini, nan tahu ambo siko ado Pak Ju Aprinaldi. Yunanda. Ya, cubo kok lah lupo lo awak namo, ya, itu ambo sasek-sasekan. Kiro lai takana dek awak. Mungkin ado calon anggota DPR yang lainnya. Baik, Bapak Ibu, pertamo dan utamo sekali, mari kito samo-samo syukur kapado Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Awak lo diagiah. Salawat bairing salam samo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah pandahuluan kato kito cukupkan sedemikian saja. Wirid bulanan, bahaso awak e adolah, wirid tu artinyo suatu pakarjaan nan dibuek taruih manaruih. Tu wirid namo e tu. Pi bulan kini wak wirid manusia indak, ah, tu ndak wirid namo e tu. Di kalau lah diwiridkan di Masjid Taqwa, apo merek musajik e? Masjid Taqwa tadi Ambacang ado sabuik e protokol. Surau Bacang namo e. Oh. Surau Talang yo lo. Ah. Ditetapkan sakali sabulan kito wirid. Jadi, wirid tu bahaso Arab. Bahaso awak e karajo nan dibuek taruih manaruih. Ah, tu nan wirid. Jadi, kini awak wirid bulanan, artinyo sakali sabulan. Malam kini kebetulan ambo maisi. A nan ka disampaian kini ko. Partamo sakali, ingek dunsanak, kini taun politik. Kini taun politik, ambo ndak ka manyingguang piliah si A, piliah si B, piliah si C. Oh, tuanku ko bapolitik mah, tibo je samo si A tadi. Ndak ado tu. Kebetulan karano jalan kamari ndak tantu, itu nyo, ah, tunggu ambo beko ngku di simpang, ah, kecek tadi tu. Simpang Garuda aja tadi tu. Caliak, oh, tu ambo je sancak beko baru je, tu ambo tu. Deh, je. Ah, jan kecek awak ambo mantang tibo samo wali si A, kecek awak ambo pendukung inyo samo cak indak. Cuma kini taun politik, cuma hati-hati jo lah awak dulu sanak. Tantu ambo sampaian cieknyo kecek urang sabaliak tu, ha. Kecek urang di sabaliak tu, eh. Duo urang sabaliak tu mangecek anak. Baso agak buruak, tapi ancak bunyi tadanga dek ambo. Pado mampagapuak kabau urang ancak. Tantu dek urang siko, ye? Nah, itu nyo itu makasuik, ndak tahu ambo tu ka baa caro dek awak ni tu. Nah, kini kito mangaji lai. Maaf dunsanak, pasan buya ambo dulu. Kalau partamo masuak tuangku ka kampuang itu baru je. Nan ka disampaian partamo sakali, yakini urang banyak tu dulu maso wanyo ka mati. Ako dulu kaji ya, baa sagalo urang nan tibo ko, yo lai ka mati wak gati. Tu niang-niang je baa cito, eh? Ndak ka mati. Niang je je lah. Manuang je nyo, apo ni tacangang gagah nan ambo nampak tu ni. Kalau iko lain apo bisiak pulo, ah? Lah bini ungku tu gati tu. Lah bini apo tu ni kalau baganak-ganak den? Awak lu ni pabisiakan, eh? Bisiak tarang mainnyo. Lah bini ungku. Awak lu ni pabisiakan, eh? Ah, yalah kacau ni, Pak. Bisiak tarang main. Ah, jadi qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim, "Kullu nafsin za'iqatul," atau di ayat lain, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Baso awak, eh, apabilo tibo wakatu mati, sadatiak ndak bisa minta lambek. Sadatiak lo ko, ndak bisa lo minta capek. Artinya, bilo tibo mati, berangkat. Oleh sebab karena itu, seluruh dunsanak ambo yang hadir malam kini, pastikan kalau mati itu bahaso Padang Sago, eh, pulang kampuang. Tu bahaso awak itu. Jadi, kalau mati awak tahu caro den, den ndak paralu cameh. Pulang kampuang tu diinginkan. Kok dapek yo capek awak pulang kampuang ne. Anduang lah bara umua kini? 70 ah. Atau alun jo pulang leh. Antah lai, eh. Amak ondoang ambo bagarak. Tu ondoang lah kanduang haji di balakang tu, ah. Manyinyi buah lah, weh. Nyo jaleh aluih duduak balakang. Di tonggak ko basanda anduang, bisuak tu bulan katigo, ah, wirid di sonda, anduang-anduang nan tuo-tuo tu di suduik ko suruah sanda. Nyo macu ko itu anduang-anduang, eh. Oh, nyo cibuak balakang dia. Eh, lah habih wakatu ko ndak? Awak ibo lah, wah, dek ibo camaik lambek lo pulang meko. Oh, Muhammad Arif ceramah lamo lah, cek lah lambek pulang je kan. Nah, jadi kalau masalah mati, artinya pulang kampuang. Kampuang awak nan sabana ndak di Padang Sago ko doh, ndak di Tujuah Koto ko doh, ndak di Kabupaten Padang Pariaman, bukan di Sumatera Barat, bukan di Indonesia, bukan di dunia ini. Kampuang kito nan sabananyo adalah wabil akhirati hum yu. Ah, dengan hari akhirat, mereka itu yakin. Di kampuang awak nan sabana tu akhirat tu sanak, bukan siko. Kini awak kan lah takicuah. Lah dibuek umah ancak-ancak, sasudah-sudah umah mewah, pudue. Pudue tu tahu di Bucamai tu. Tu bahaso kami di Pariaman tu, Bucamai. Pudue ko padam. Uni ajo ni bisi-bisi alai. Pudue. Mati, ayo mati. Ah, kecewa ko yo awak nan mampunyo dunia ko. Lah dibangun umah ancak-ancak. Caliak wali siap ancak umah, eh. Umah induak ancak, umah ancak, oto ancak, banyak bini e. Ah, tu bia inyo sorang nyo ancak. Jan awak sato lo. Jan sato lo nyo bini urang ancak, bangih ka awak. Ah, caliak bisuak bilo wali siap mati. Ndak ado doh umah e, bini e, oto e. Laki pemilu tahan-tahan je lah wali. Ah, sudah pemilu kok ka pudue gai baa lai. Ah, jan ajo koni dituruikan. Jo koni capek je mati e. Ah, tapi ndak baa lo, nyo lah pueh lah bapangkek jo koni tu. Jadi bupati lah 10 tahun kan. Ah, ingek tak? Jadi artinya apa? Ijang galak jo, jo, jo. Lah ditunjuak urang kaji awak lo dipagalak lo pulo kaji lo model lo siko. Nah, artinya apa? Artinya dek kata kicuah awak, lah lenong kapiri awak, lah sensa awak mambangun Semuanya habis, semuanya sirna, semuanya gagal apabilo nan mananam lah tibo mambubuik, bilo mamunyo lah datang manjapuik. Innalillahi wa inna ilaihi. Ah, a nan sabana ko. Tu, itu kaji lai. Kalau ngku sabuik umah rancak ka tingga, kalau ngku sabuik oto mewah ka tingga, ngku sabuik istri cantik ka tingga, nan sabananyo apo ngku? Nan sabananyo la ilaha. Ah, tu yo ndak ka tingga tu doh, dunsanak. Itu kaji lai. Ah, bantuak e awak. Iyo, tahu jo ye. Bantuak e lai, bantuak. Tu, urang lah, jaleh awak urang lah. Awak ni gagah-gagah. Ah, tapi ndak takana iduik ka mati, iduik ka bangga. Inilah pengurus masjid, para ulama mambuek wirid bulanan tujuan itu untuak maingekkan awak. Ah, tu. Oh, angek-angek mandangaan kaji. Ah, kan, apo e ndak baputa ko? Salah ka dalam e puta. Ah, siang je lah diputa. Iko pangana e ndak salah, lupa ni. Anu je diputa, tandan je. Isi. Ah, dunsanak ambo, apak-apak, ibu-ibu, para ulama yang kami muliakan. Nah, jadi kajian kito tangko, sabalun nan mananam datang manjapuik, sabalun nan mampunyo datang manjapuik, sabalun kito berpulang ka rahmatullah, siapkan diri. Nah, jadi kaji wak kini ko, manyiapkan diri untuak mati. Itu kaji kini ancak. Ndak manyiapkan diri untuak jadi anggota DPR, cogo li siap dah. Iyo, beko siang-siang je dek awak beko. Ndak itu kaji doh. Kaji manyiapkan diri untuak mati. Ndak paralu sia, tamasuak ibu-ibu camaik tunggai. Yo, siap alo diri ibu camaik. Ibu camaik ko lah bara lah, 40 umua lah. 40 bara umua ibu camaik? Alah, ampia pensiun itu. Lah labiah lo 50 umua ibu ko, yo bana lah, Bu, ko. Tu mudo je bantuak ibu ko. Nyo lah ibu ko mangkuik pitih, tanang lah beko, cek. Tapi ndak tombo doh tu surau. Ha? Apak e duduak lo. Itu yo. Oh, itu samangaik dia mulai tu, eh. Alah, ilaha illallah. Ado apak e tibo kiro itu yo cogah itu, eh. Lah, bapak-bapak, ibu-ibu, induak dunsanak yang ambo hormati. Jadi kini ko, kalau iyo lah yakin seluruh masyarakat yang hadir bahwa kito akan berpulang ke rahmatullah, kemarilah dunsanak, marilah ramaikan masjid, beribadahlah. Kenapa? Awak ka pulang kampuang. Pulang kampuang tu undang-undangnyo di Minangkabau, apolagi di Piaman ko. Bajalan babuah patih, malenggang. Cubolah caliak dek dunsanak ambo, kalau pulang awak dari Jakarta, a dibaok biaso e? Dodol. Pulang wak dari Medan? Salak. Pulang wak di Pakanbaru? Aneh. Pulang wak di Padang? Pulang wak di dunia ka akhirat, a dibaok? Lamang apo? Siang-siang je ni. Tu pulang muluik. Iyo lamang, bah. Iko ka akhirat lamang dibaok, eh. Karena tu kalau kau malaikat. Siang je jauah. Ha, lah jaleh tunggu jawabannyo. Kalau pulang ka akhirat, amalan solehan mutakabbalan. Amal soleh. Itu nan ka dibaok, kalau diprediksi kini, dipareso kini dunsanak ambo di siko, kiro-kiro kalau bisuak pagi mati, alah cukuik amal ka dibaok. Kok bisuak mati dunsanak, alun ado lai ngku. Kok sumbayang sabara sumbayang awak baru. Kok basadakah awak lah bara sadakah awak baru. Kok naiak haji jo umrah lah bara, nan ma nan makbul baru. Lun ado lai ngku. Sumbayang jo puaso ma nan ditarimo, lun tahu awak lai. Mano sumbayang awak, mano puaso awak, mano zakat awak, mano haji awak, mano sadakah awak nan ditarimo Allah. Lun ciek jo awak tahu lai dunsanak. Wak Wak lah sumbayang Isya tadi ko, 50% lah sumbayang wak ko. Ado nan lah magarik gai tadi. Ado Bapak Ibu tadi nan puaso sunat hari Kamis. Tapi sampai detik ini dunsanak, awak ndak tahu dunsanak, nan ma nan ditarimo dek Tuhan. Kecek wak mantang-mantang ungku model ko, kecek wak banyak nan tu liak antah dulu mambuih masuak narako pado awak. Awak kan ado ko ungku mah, ko buya mah. Lun tantu buya jo ungku labai katik tu masuak narako, surugo lai. Ka mambuih masuak narako tu. Jan awak saluik nah, ko nyo ungku mah, elok-elok, ndak ado tu doh. Onyo labai mah jadi awai. Labai nah ciek busuak nyo. Mau ya, Mek. Iyo, kecek wak mantang-mantang labai tu aun ciek ndak ado tu lah. Lah, jadi kini dah jelas. Sampai detik ini kita hitung, kita manajemen dengan baik, masih banyak dosa. Ma nan banyak pahalo awak pado doso ko? Mungkin awak jawab banyak je doso awak, Bapak Ibu sanak. Tiok suduik awak badoso. Buek sawah jo, masalah pamatang sawah bacakak jo lai. Buek umah, buek granik di teras, naiak ayam urang, bacakak lo gara-gara cirik ayam. Gara-gara cirik ayam bacakak jo lai. Akan masuak sarugo lo rencana e tu. Masuak sarugo ka ma, malaikat je heran, ka ma kau, cek malaikat. Masuak sarugo a namo e. Gara-gara cirik ayam, gara-gara sapadan tanah sajangka, gara-gara aia sawah, gara-gara pamatang, semuanya kito kadang-kadang berhadas, semuanya kita berdosa, gara-gara hal sepele, gara-gara hal kecil, ibadah ditolak oleh Allah. Tahukah ibu-ibu, nyo ibu-ibu punyo karajo ko? Nan indak bakasapon tu induak tu. Nan bagunjiang induak-induak jo tu. Bilo apak bagunjiang ni, Bu? Ibu camat jan gara-gara lai. Bilo apak bagunjiang nampak di Bu? Ah, cubo buktian, Bu, ado video kan di Bu nak? Nah, ado doh, Bu. Lah tak, lah babuek namo e, kalau padusi bagunjiang namo e. Kalau laki-laki, maota namo e. Tapi beda, Pak, kalau gunjiang badoso, kalau maota ndak badoso. Kalamaan di ungku, ye mah aja. Cubo caliak, cubo caliak dunsanak. Kalau urang padusi pulang baralek, a nan disabuik. Samba urang tu jaleh tu. Waden talonsong na di ko 50 atau 90 den. Kiro pakan nasi den buncih di ko. Tak banyak na panggilan den taso demo pakan nasi buncih dapek sakawik den. Ha, tu pulang baralek tu nan paling ketek gunjiang beko tu. Apolagi tibo di anak daro beko tu. La ilallah dek kau. Itu bantuak anak daro kiro dek kau. Tanggiang lo lah. Ah, tonggiang iyo lo. Di ateh tanggiang, di bawah tonggiang, baa bantuak pajak tu. Tu baru anak daro lah tibo di pulai lai. Ampulai la ilaha illallah dek kau itam. Lakang rumah den sambuah dek kau tu itam lo pado babi lai. Ah, 50 juta lo uang ilang tu. Iyo, ko 500 juta uang ilang batangguang mati. Bo dek, Bo. Mati ba dek, Bo. Ha? Bagawe, bagawe. Saroleh apo? Gaek lah tuo sato lo, eh. Apo dek Pak Ji saroleh apo? Ha. 1 juta samiliar. Senek tu nyo tu. Ma ndak jadi lo, Pak, Pak. Mati. Mati sudah. Tangan, eh. Ah, bialah urang tu. Aku, ibu-ibu, Pak, gunjiang badoso sado itu. Baiak mampagunjiang samba urang, mampagunjiang anak daro urang, mampagunjiang pulai urang. Apolagi mancibuak ka kamar, jo ibu-ibu camek we sato ka. Ibu dah baliak cibuak kamar. Eh, lah sirah je sadok di kau. Ah, dijawab dek kawan ni, tahu ibu camek itu barental tu mah. Oh. Lah, semua perkataan ibu-ibu yang manyabuikkan, manyino sagalo macam, itu dosa. Tapi kalau apak-apak caliak. Apak-apak tu mau tak contoh, wali siap pai baburu, anyo kan cadu buru. Dulu ya, kini ndak tahu boleh doh. Kini ndak tahu dulu, kini nyo lah duo kali ka Makkah lah tigo kali, ndak tahu antah paburu jo antah indak. Dulu kecek urang paburu. Dak, kini tu basajik tu yo bisuak. Ari Akaik nak jo, ari Akaik nak korpi jo kan. Ah, pulang baburu, tibo lapau malam mota kopi sangah. Ah, mota, oi, buruan cuma lamak singinggiang tu sing. Ba lamak eh wali babi. Anjiang den, nyo anjiang den model ko. Anjiang awak tigo basi gantuang di lonceng gareja babi tu tadi. Tu mota namo itu. Ndak ado nilai doso dah, Pak. Manyabuikan tragedi nan basuo di paburuan. Ndak ada dosa. Kalau ni, ndak. Mancaci sambah urang. Ndak iyo tu, Bocah Mai. Iyo anjiang lah, Bo. Walaupun Bocah Mai nak kalau ilo pai bagalek ko nye. Ha, tu model tu. Jadi, tapi ko kami tanyo lo tu, ah, kalau laki-laki tu mampaotaan urang, kasalahan urang, bangku, tetap jo badoso. Pi nan namo indak gunjiang dah, Bo. Ha, tu beda, eh. Mampaotaan urang namo lai. Mampaotaan urang beda jo gunjiang. Ha. Ha. Kalau bagunjiang manyabuikan nan buruak di urang, padusi namo e. Ha, badoso. Di laki-laki kalau bamota ko mangecek urang, badoso iyo, badoso juo. Cuma mayoritas karano lamo lalakek di urang padusi dilarang kontan dek Tuhan. La yaghtab ba'dukum ala ba'din. Ndak paralu laki-laki padusi tu lah. Jan disabuik aib urang. Aib ko nan buruak di urang, di awak manyabuik nan buruak tu nan lasuak. Kini lah Jokowi lah marasai nampak dek ambo kini ko. Tando e ado, Bu, lah kuruih Jokowi tu nampak dek ambo. Lah ko jece ka mapai. Habis ko kok kalah lo anak tu tambah jo kuruih gaek tu. Ibo lah awak dek e lah. Sabanyak ko presiden ambo dek Jokowi ko gak ibo ambo pai. Caliak dek awak Soekarno gagah urang lai pai. Apolagi Hatta. Soeharto perkasa gagah badagok. Gus Dur ulama, ulama dunia diakui gagah lo. Sudah tu sia lai? Mega. Mega, Mega ko sanek nan gak bongan, gak buncik bantuak e. Ha, sudah tu SBY gagah lo, Habibie gagah lo. Ha, tibo dek urang gaek nan kini ko lah. Agak Datuak Maringgi. Pi bialah sabanta lai nyo, satahun lai ndak cukuik bulan bara, ko laki bulan duo ganti lai. Tialah nak bahas tu, saba-saba je awak tu. Presiden Bocah Mai awak tu. Iyo, kami manumpang je, kami ndak milih inyo dulu doh. Ha, tu dek ibu mamiliah tu kami numpang inyo lai. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, dunsanak ambo sadonyo jamaah Masjid Taqwa yang ambo hormati. Nah, jadi ini dosa. Babao jo ka akhirat tu, ndeh. Di kalau diprediksi, jak pagi sampai sanjo, jak sanjo sampai pagi, doso wak je nan banyaknyo iko. Maka karena doso nan banyak, tugas utama sabalun mati, ya ayyuhallazina amanu, tubu ilallah, fa inni atubu fil yaumi mi'ati marrah. Hai orang beriman, kembalilah kepada Allah, bertobatlah kepada Allah. Sesungguhnya aku bertobat 70 kali atau 100 kali. Nabi tu baco istighfar,